Faafetai, manatu o lea ua faaifo i le atutia lupe sa saili mafua o upu ia a le atunuu. Ie lava. E talitonu la ua faaifoseu alii seu, ua faaee mea seu, ua tautau i faaleiloga ato seu i o latou upega. A o alo alii seu e faitau pona o gafa o latou faiva i lenei aso. Ia, pe fia ni nai manu o lenei aso, ina ne i le taulia le seuga, aua e po o a atutia ma atoseu, a leai se manu e maua, ia ona le taulia lea o le aso. Talitonu foi i lenei aso, ia, ua maea ona paepae tuaoi o Samoa ma le Atua i so o se tafa o lenei o lo o i ai so o se Peteli tapuai. Ua taia i le tai taliga, ua taia i le tai mata, le galugalu o ea ma le maimoa i itu a tulivae o lo o tulivae ai pea le faatuaoia auauna a le Atua i so o se tafa aua se manuia o Samoa ma le lalolagi. Ia, tatou te avea lenei laolao e faatalofa atu ai ma le faaaloalo i susuga i faafeagaiga totofi o le Talalelei, aua o le taeao, o le aoauli ma le afiafi, o taaviliga ia o le soifuaga lea ua i ai i le taimi nei. Ua le mafai ona toe alofia, ua molimau pea Samoa i le talalelei i so o se taimi. Ua le malolo le aumaia pea i luga o le talalelei a le Atua. O i ina foi la ou te talitonu ai, ua maea ona paelago uma so o se malae ma so o se tafa o Samoa i faamanuiaga ma galugalu manuia o auauna a le Atua i a latou faiga tatalo o lo o momoli pea i lea aso ma lea aso. Ia, matou te faatalofa atu ai ma le faaaloalo. Faafetai tele i le paia i le ituaiga sa, faafetai tele i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, so o se tofi, so o se fatafaitaulaga o e tapuai i le Atua moni, faatoa tuanai atu ona tatou molimauina le mea pito sili ona taua, aua o upu faivavale ma le gagana e tiai pe a na le toe tu le Alii. Ia, o le autu lea o le tatou faaolataga e tusa ma lo tatou talitonuga, ua le malolo ai so o se fatafaitaulaga, ua latou molimauina ma momoli ae pea i luga e taulotoaiga o finauga ma fau o le faugapule ma le faupule o Malo o le lalolagi ma tagata e fia malolosi i isi tagata, i taulotoaiga o nei lava uiga eleelea ma le le lelei, o lo o momoli atu ai lava, faavava atu ai lava le talalelei iā Iesu Keriso, o le tala o le faamoemoe, o le tala o le toetu. Ia, ou te talitonu ua nofo fale i finagalo o Samoa ma lau faafofoga ma lena vaiaso le feau o le talalelei ua toe tu lo tatou Alii. O lo tatou faaolataga foi lena ma lo tatou faaolaina foi lena e fua i o tatou lava filifiliga e fai ma a tatou faaiuga fai. Talofa, susuga i faafeagaiga totofi ma outou faletua ma le paia i le ituaiga sa. Faatalofa atu le polokalame, malo le galulue, malo le galulue ua se toa ma outou ia le molimoliga o le talalelei i lena vaiaso seia oo mai i lenei aso. Ia, faapea ona le mafai foi ona tuua aua e faivavale foi le latou galuega pe a leai tagata, pe a leai tatou le atunuu Samoa, tupu ma ee, tupu ma tamalii, o ponaoo o le atunuu. Ia, a tala i le upu a Samoa e masani ai, o le paia i tama ma o latou aiga, aiga ma latou tama, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. tainane le motu i Sasae, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, afifio Alii Faatui ma le Auvaa o Tootoo, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, Samoa lena mai Manua seia paia Falealupo. O lo o ua toto i ai ti'a o le talalelei ina ua tuu le fata o tupu o Samoa ae sii i luga le fata o le Atua. Ia, o le talalelei lena lea ua fai mo tatou. Ia, ma o manu foi na mo tatou uma. Faatalofa atu ai i lenei afiafi ma le faaaloalo mai le tatou polokalame o le Radio Samoa e taua o le Vao Filifili. Ia, o le polokalame lava na atofaina e le faafeagaiga ma lona faletua ma le pulega o le Radio Samoa i Aukilani e faasoa, faamanatu i a tatou tu ma a tatou aganuu. Tatou o e faufau faatasi. A malosi le sau o le talalelei, e tatau foi ona tuutuu atu le agaga o le aganuu ina ia o faatasi. Aua e le mafai ona e tautala ma e talitonu i le Atua pe a e le molimau i le matalasi o lana pule faasoa ma le pule felanulanuai a le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola, e ala foi i lo tatou faasinomaga o lo o tatou ola ai pea. Aua o mea o tu ma aga o lo o tatou faia i aso uma, ia o le tatou va lena lelei ma le Atua. Talofa Saleaula ma lenei afiafi, malo le soifua. Soifua manuia. Ua vaai atu pei o oe o se tagata ua faafouina i le talalelei ina ua toe tu le alii pe a. Ae o Kaiko lea ke fetalai e po. Ia o lua uma ma Kaiko, o le a le mea lea na tuua le o lua o tatou uma lava e faapena. Malo le soifua. Malo fetalai. Ia e moni lava foi lau fetalaiga o lea ua maea ia sauniga tetele foi o le lalolagi, so o se ekalesia aemaise o faiva totofi sa feagai ma le ituaiga sa, aemaise foi o susuga i faafeagaiga o tausi Matagaluega, lea ekalesia ma lea ekalesia. Ia lea ua matu fau ua toe tu lo tatou faaola, ia o le tatou aiga mo tatou alii, faafouina ai lo tatou ola faaleagaga ma le ola faakerisiano pei lava ona e fetalai Tuipea i lenei afiafi. Ia, ua le lava mai si ka uso, vaeane le faafofoga mai a le atunuu i se ao o le Malo ona ua le i oo i le taimi e manava ai galuega. Ia, o le mafuaaga lea ua le lava mai ai se ao, a o si ana mataupu. Aua o mataupu ia lea na fetalai ai se ao, lea ua uma ona tatou talanoa, e i ai foi la na mataupu lea o le a tatou talanoa ai i lenei afiafi ma le faafofoga mai a le atunuu. Foi e fai mataupu faigata, o le a se finagalo, se mea o finagalo? Ia, aua o lea ua uma ua maea ia mea o sii foi ia o maliu. A o le vaiaso na tea nei lea sa tatou talanoa i le sakalameta o le faapoipoga. Ia. Ia. A o nei la, ia, o lea na sa ou talanoa ia Seao. Ia, o lea lava tatou talanoa, ou te masalo e se i oo mai foi Seao faaali sona finagalo. O le mataupu foi lea mo mea o tatou talanoa, saofai. Ia. Ia, saofai, o lea ua silafia uma e le tatou atunuu, saofai, so se saofai e se alii, Ia. Saofai foi e se tulafale, ia, saofai foi e se taupou. Ia, aua o lea ua ta vaai atu i Samoa, ia e pei e lilifa lava le tatou atunuu i le taimi o le taimi o le taugata o le soifuaga. Ia. Ia, aua o le taimi lea e masani ona fai ai saofai i lau tilotilo atu i ai, taimi lava foi o Kerisimasi, taimi o lea ua malolo galuega e pei o le mafuaaga e pei o le toatele o latou e faaee suafa matai o latou aiga i, ia toatele lava o tatou lea o lo o alaala ma papaaao i fafo. Malaga i Samoa e le faapea i lata matau, Tuipea, e le faapea i le tupu o le a se saofai pe a po o Aperila, po o le a se masina, po o le a se masina, ona o loa lea. Ia. E tasi lava le gagana lea, ia tuu tonu lava i le vaitaimi o Kerisimasi. Mafua i se a? Malolo ai galuega. Ia. Maua se taimi e o ai i le faalavelave o le saofai, ia ma tafafao, Aemaise lava taimi lea o le lea la tilotilo atu o le taimi lava lea o le Kerisimasi. Ia o isi foi aiga e faia latou reunion, ia faia latou saofai. Ae se i ta o muamua, o le a sou finagalo i mea o saofai? Ia aua e tele lava ituaiga, o le upu lea o le a foi o le sao i matau. Ia. O le a sou silafia i le upu lea o le sao i matau, Fuipe? Ia, e pai o le upu lea e ave i le nofo o le tulafale. A. I lau lea tilotilo i ai lea pei ou te faalogo i ai. O le upu faaaloalo lea e ave i le nofo o le tulafale o le sao i matau. A. Ia, ae e te le i oo i le itu lena, e i ai lou lagona, e avatu foi si ou manatu e uiga i saofai. A. Ona o lea e te talanoa mai Lofipo i se taiala o le ta talanoaga i taimi ma mea ia, a, e fai ai. Ae pei o lau e taua i lou lagona, o le a lea mea? Le a le mea e fai ai e Samoa lea aganuu? A. I lou lava pei o le taua ia te au o le mea lea, o le mea tonu lava lea e talanoa ai Samoa i lona faasinomaga. O le taimi o suli ma feoi o le suafa ma fanua. Manatua foi e lua aseta lelei ma tetele o le soifuaga i Samoa. O le matai po o le suafa ma le fanua. O aseta ia e lua a le aganuu faa-Samoa. Le mafai ona aveesea. Pei e ese mai ai Samoa mai le tele o atunuu, ona e pei ua i lalo o pulega a le Malo, ia, se tala faataitai foi lele ua pei foi la o le mea lea lea sa vavao ai lava Maori, se i tulou foi. Ia e le gata i lea, i tatou i inei i Ausetalia, o tagata whenua, o tagata Apoliti. Ia, ae ua ane, lea ua i lalo uma, a e vaai ai la e i ai ituaiga, ia po o gafaeaga ia eleele ma ia mea, a, ma sami ma, ae ua i lalo uma o le pulega faale-Malo. E le pei la o Samoa, a, e nofo lava le sao o le aiga, o ia e tausi mea i eleele ma fanua. O lou foi la talitonuga i le taua o le mea lea, le agai o manatu i le saofai, leaga e pei o i e tupuga atu ai ia. O le aso lea o saofai, o le aso e tusa a tuu i se isi faauiga, o le aso lea e tusi ai le, ia le a foi le igoa o le mea foi lea o le family tree a le aiga, se upu o le a se faa-Samoa lelei. A, pei o i e tusi ai le gafa o le aiga, ua faaauau. Lona uiga e fai e i latou o lo o soifua ma o lo o nonofo i le aiga. A toe fai isi nofo, o i ina e tau mai ai, e le mananao ia ne i te i ua motu le gafa o le aiga. Ia ola pea i latou e faapogai ina ia ola pea ma ia sosolo pea le gafa o le aiga. Aua ne i alu alu motu, ona te i lea ua oso mai se pule mai fafo faaofi mai fai mai, o au e ona le mea lena, o au e ona le mea lena. Ae lelei le fai e i latou o lo o e te iloa foi la i le taimi o le saofai. A, Lofipo ou te le ou te le sa'i i le i faiga lava afioaga ia ma aiga, a, ma itumalo. E faaaloalo au ia i ai. Ae i lou lava talitonuga, e tatau i le taimi o saofai, ona fai pea le mea na fai mai ia Samoa i tapena le faleupolu i lona tiute o latou e tausia tamalii, o latou foi e faapaiaina nofo ua filifilia e le aiga i totonu o le aiga. i lou talitonuga, o le lauga e tatau ona tapena lelei. Ia atoa ku fagota o le lauga e momoli ai ma faapaia ai nofo i le aso. Ia, ae eseese lava i totonu o afioaga. Aua e i ai ia suafa, suafa tetele foi i totonu o afioaga. Ia, e agai e potopoto atu le faleupolu ma le nuu. E ese lava le maota po o se laoa e faatali e tapena mai ai le usu a le nuu agai i le aiga lea o le a fai ai le nofo. O le potopotoga lena, o i ina e mafai ona lipoi ai se tofa i aiga. Afai o se suafa e tele sona talatalaga e ono lagaia ai ia finagalo ma eseese afai e le o maua lelei, ma leaga e le faapea o tasi ia nuu ma aiga i gafa o aiga. E eseese le faitau o tagata e oo i totonu o nuu o afioaga. E i ai la le fautuaga a tamalii ia po o tupu foi o le afioaga, ia alii i la outou faleupolu, tapena lelei la outou galuega. E pau lava o lea, aua le tala le gafa, aua le oo i le gafa leaga o le gafa e lagalaga ai le tatou nuu, e toe lagalaga ai faavae, ou te le manao e faalogologo mai nisi o toe lagalaga atu faavae o le nuu. O le latou fautuaga lena e tuu i lalo i le faleupolu, ona fai lea i ai o le fuafuaga a le faleupolu. A o le faleupolu lava ia, e tatau ona tapena e tala le gafa, o lana tausiga lena. Ae a mai loa se tofa i le matuatala, ia, lo. Aua pule oe i le mamao o lau lauga. E aua le tala le gafa leaga i te i ua toe lagalaga faavae o le tatou nuu i na mea. Ia, o i mea la na o le uiga lea o le potopoto o le faleupolu ma le nuu ma tamalii i se maota po e tapena mai ai le latou galuega. Nai lo le omai toe fetotoai i ua nonofo atu paolo ma gafa ma o sole e le malie lena mea. Ae lelei lava le omai, ia ua uma ona alafale le taatia pea le faatau ia aua leaga e le e tatau lava ona faataunuu le faatau ma tulaga uma o le aganuu. Ae pau lava lea o le mea e faaeteete i ai, o le gafa. E tatau ona tala le gafa, ae i ai foi aiga e le mananao ma nuu e le mananao e tala isi gafa, leaga e pei e aafia uma ai le nuu atoa, e atoa ai le faavae o le nuu i isi gafa. Ia, e pei o nai mea na e tatau ona, a o le taua o le mea lea, o i e faaauau ai e suli ma feoi. E taua ia le tagata lea ua mea foi na e tatau lava ona matua sue faatapito po o nei tagata uma o atu e fai ni latou nofo o ni suli moni o le suafa. Po o ni suli moni. A o le mea lea e ala ai ona fai mo le nuu, ia mautinoa o le o atu nisi faakopelau ma te i lava ua taai faafala atu ai lava ma te i lava ua au atu ai lava ma le isi e le tatau ona au. E taua ia o le mea lea. O saofai la, ou te iloa au Lofipo, e le se mea laitiiti. Taua ia mo le malamalama o tupulaga, a fai atu loa lou tuaa po o ai o tausia le aiga, sauni mai fai lau nofo. Aua ne i e faapea oe na ona e alu e te saofai i o inu lau ava ma fai au teuga na uma lea e sau e nofonofo. Leai. Po o fea le mea e te nofo ai, na ua ia te oe le pine, o le pine o le matai na ua tuu atu e lou aiga ia te oe. O le pine na e te iloa ai, o oe o le suli tautoto o le aiga ma ona eleele. O le taua lea o le saofai, tapenaga i le saofai a Lofipo. E taua le vaega lea Tuipe'e o le a foi o le tala o le gafa. Io. Aua e pei o le vaisu lea faleupolu o le nuu. Ia, sao lava, ua o le latou tausiga. Aua o le latou tausiga lena. Ae moni lava oe, aua e faalagolago lava i luga o le tofa tamalii o le nuu. Aua e sao ai oe, aua o mea faapenei, a toe tala loa le gafa, Ia. o i foi e vevesi ai aiga. Ae e ia te au ia, o au ia ou te le o, aua o le tele, ia, O isi kamali'i o le nuu e au gafa, amata mai ai Tuiaga Ia, sao lava. Tuiatua, o le tele lena o isi tele o kamali'i o le nuu la e i ai. A o isi matai, o matai lava faaloto i fale. E le... I lau la tilotilo i le vaega lea, aua sa ou alu, ua masalo atoa nei 10 tausaga talu ona uma ona fai matou matai. Ae o le upu sa fai i le sao o le matou aiga, e pei e manaia le tala atu e le gafa aua o lea ou te malamalama. Ia o matai ia o le a fai. Aua i lau lea faimea, na iloa le omai o le nuu, e le o malamalama i le gafa o le tatou aiga. O le mea moni lava lena. Ae ia te au ia i lau faimea, ou te tago e tala le gafa o au matai ia, e tau uma lava i le suafa lea. O ai lea o Simi, o Sione, o... E pei foi lena, ia e fai mai le lauga, ua malamalama. Nai lo le mea la lea, aua e i ai isi mea ua tutupu, e sau tapena mai le matai, ua le faia se fautuaga a le tamalii o le nuu, a ua alu alu lava, alu alu lava, e sese, sese i sini le gafa. Ia, e pei ia te au lava ia, e pei o, pei o gafa ia o le fepuleai. Aua e pei o gafa ia e aofia atoa Samoa atoa. Ia o le tautai o le fue foi lea e faafofoga mai si o matou nuu, ia leaga o gafa tau tupu. Pei la o gafa ia, o gafa ia e tatau ona matua tala lelei. Aua lea la o atu nei aiga, aua o le suafa tautai o le fue vaeane lava le faafofoga mai si o matou, o le matua tele lava o tagata e tau i le suafa. Ia leaga e tofe, ia aua tautai o le fue. E pei la o gafa ia tau tupu faapea, e ia te au lava ma lou talitonuga, tapena lelei e le faleupolu. Gafa ia. Ia aua lea la o atu le itumalo. A o gafa ia mea tau i fale matai loko i fale o le nuu. E pei o gafa ia e tau aga faamalamalama atili e ka ika o le ona matai. Ia. Ia, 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 ia ka ika ia ma lou mafaufau a le mea lea sa tupu i au saofai sa fai. Ia sa fiafia foi le matou aufono, aua e faapena, aua e fai aufono, e fai foiala matou, e le aofia le nuu. Vagana la ua fai le faafotutupu o le tautai o le fue ma le fepuleai ma. Ia na aofia loa lea o le nuu atoa. A o mea ia o matai ia, ia pe, ia, na uma e malamalama lava mea uma, ma mai ia e sao alii. Ia leaga o matou e le iloa le gafa o le tou aiga. Aua e pei o nai vaega ia ae e manaia le tatou talanoa i le mataupu lea e pei ona e fetalai Tuipea e faatupu manatu. Manaia lau fetalaiga lea, o le a lea mea o le saofai? Ia. O le a lea upu o le saofai? Ia aua e tele ituaiga upu e ave i saofai. Se i oo i se taimi ta oo atu i ai. Ona o lea le i ua le paau mai ia le fetalaiga ia Siao e ona le mataupu lea. Ia a lea ua faafuaseia au le afiafi. Ae se manu e sui se ka mataupu e talanoa se i oo mai pea ku la. Ia leaga ua uma ona ta sauni a o lea faatoa logo mai au le afiafi. Ia e leai se mea o i ai aua e maua foi le avanoa e se tulafale i le vaiaso pe a falesoifua i le soifua ma tatou malosi faaauau le tatou pei o nai vaega na ia. Ae o ua ata faalogologo i le tele o fetalaiga a isi faleupolu pe a oo ina fai lauga, e felauai upu. Ia. E le, o isi taimi e galo le upu e ave i le matai, le matai o le tulafale le la fai. O isi e galo le upu e tatau ona ave i le alii. O isi e galo foi le upu e tatau ona ave, e ese lava le alii, e tau o le uso alii, ese foi le alii taua o le nuu. Ia. Aua e i ai vaega taua faapea e pei la o nai upu o le leaga e fetalai i le sao i Matau. Ia, manaia. A o le upu lava ia e ave i le faaeega o suafa matai o le tulafale o le faafotu o le vaaulu. Le vaaulu. Faafotu o le vaaulu. O le tele o isi mea ia ta te faalogo atu e pei lava ona ou fai atu e fesasiai foi lele, ona e le o, o le tele foi o le faleupolu, o le tele foi o isi matai e le o malamalama po o le a, po o le a le felauaiga o upu e ave i le matai tulafale, ia, ma le matai alii. Ia, e faapena, ia faapena foi pe a faapea e fai le se saofai a le taupou, mea faapena. Ia. E pei la e manaia nai upu ia e Ia, e fetalai mai po o le a nisi upu e o e silafia. Leai, o le Ia, faamolemole. E fai mai le isi toeaina ia te au, o le saofai a le faleupolu e ave i ai le vaaulu ma le sao i matau. Sao i matau. Ae ave faapitoa le sao i matau i tuua o le nuu, tulafale taua o le nuu, pe a faanofonofo ia, pe a fai se sao i matau, ave i tulafale taua o le nuu. A o le toatelega o le nuu, o isi matai tulafale, ia, ave i ai le faafotu o le vaaulu. Ia, po o le gagana faalenuu lava ia i totonu, ia, o nai oo o toeaiina. E pei o tama foi na e pei e, aua e ese foi na ituaiga tu ia, a. I le uiga foi lele, po o le a, ae a faamanuia mai loa le nuu, ia, e faitauina lava, aua leaga pe o le matai tautua, ia, manatua foi le gagana faafaamasinoga, o le matai sao o le aiga na te faia matai tautua. Na o ia na te i ai le pule e faia ia ni matai tautua foi ia i totonu o le aiga. Ia, po ai lava la le, ia le ituaiga suafa e ave. Ae pau lava lea o le mea ia iloa, po o ai e igoa alii a o ai e igoa tulafale. A, ia, ona ave lea ia te au ia, o so o se tamalii i le matou nuu, tusa ma lou, o lou lea, ae le o le finagalo lea o le matou nuu, a o lou lava lea talitonuga, ou te avea le faafotu o le vaalii i isi tamalii uma o le matou nuu. Ae tasi lava lea ou te avea i ai le faafotu tupu na o le toamata. Faafotu loa le toamata o le faafotu tupu lena o le matou nuu. Ia, a o isi o le toafa o alo o le toamata, ia ou te, i lau lea faaigoa, ina ia, ou te manao foi lele i lou, ou te nofo lava au ia ma faamaioio le, ia ae le mafai, a ua alu atu lava o le mea o la e, la e gagana, la e faaaoga i totonu o le matou, ou te alu ai lava. E le mafai ona ou alu atu sosofa atu sa'u, ae pei o lau lena, ou te faaaloalo foi, ou te alu atu foi faaaoga le mea o la e i ai le tofa ma le faautautaga i le matou nuu. Pei o le faaaogaina lena o upu ia o le faafotu o le vaaulu ma le faafotu o le saomakau, saoimatau, ia, po o le faafotu tupu foi, atonu foi e faasoa le atunuu po o i ai se eseesega. Ma le faafotu o le vaalii. Ia, faafotu o le vaalii o tamalii uma, ma, ia, ae a faafotu tupu lona uiga, ia, o na e silafia o le tupu o le nuu. O le nuu uma lava e i ai latou, e i ai i latou e faasino i ai lena faalagiga taua. Ona o lea tatou te, ta te talanoa i saofai, e tatau foi ona ou fesili atu i lou tofa pe i le upu lea, o le gagau o le aupolapola. Ei. Le a tonu le sao o le upu lea? Ia. Gau o le aupolapola. Gagau, o le gagau o le aupolapola. Ioe, ua gagau le aupolapola. Ia. E manatua e fai mai le isi toeaina o le aupolapola foi lea na afifi atu ai lea na gagau tuu i tai i le isi nuu, a, maua ai le suafa taua i le isi. Ia taatia lena mea ia, aua leaga o le polapola na na avatu ai le ia le tuuga na ave e ave i le motu i Salafai, ia avatu lea tuu e la ua maua ai le, ia, e pei o le ata faapena le uiga o le mea, a, ae le faapea na ailoga na mafua mai ina, masalo e i ai se isi, a o lona faaaogaina, o lou lofi po, o lou asiava i le matou nuu, i le taimi na ou i ai i le V, ia sa gagau ai lea o lau aupolapola i ina na faaigoa, na fai ai lea o lau monotaga i le asiava i totonu o le matou nuu i le V, le aiga o lau fanau. Ia, o le mea na tau o le aupolapola ua gagau, a, lona uiga la ou te alu atu lava ma le ma lou matai mai lou aiga i Savaii, ia, a ua alu atu foi e ia fai le monotaga i totonu o le nuu o tamaiti o le fanau, ia, na gagau ai lea o lau, a na Sa faaaloalo lava ma faaaoga e le nuu lou igoa na ou saumao mai le matou aiga. Ae faapena le uiga o le, pei o le uiga lena o le aupolapola gagau. O le matai e te sau ma oe i lou nuu, ae alu atu fia fai ai lau tautua i totonu o le aiga o lou toalua. Ia, e pei o le uiga lena. Ia ma e kalikali ai kalusia ia feage se finagalo o le aiga o le fafine. E aumai sina makai mo oe ke. Kalikali ai. Ia, e pei o le aupolapola. Pea, e mafai la, kusa e mafai na ofi so ka leo i totonu o le faigago. Pe a faapea e gagau la ka aupolapola. Ia, Lofipo. E mafai na ofi pe a tapa. O au ou te iloa e au le mea ou te nofo ai, ou te iloa e au lou taimi ou te tautala ai, aua tatou te iloa uma lava nuu. Ia. Ou te o atu i totonu o le nuu la, ua uma ona pae le saofaiga a le nuu ia. A talia lou matai e gagau ai lau aupolapola, faafetai viia le Atua. Ia pau lava la le mea, fai le monotaga, ma fai, e fai ai le tautua. A fesili mai lava i se mea fia, ia na mea lea i ai. A faapea e alu alu foi a luga, te ua faapea sau ia siama e ke avea le tatou, sau ia alu e avatu le tatou, fai atu le tatou tala i o i le paolo ma, ioe. Ia, na, ia faafetai pe a amanaia ta ita, a o le agaga ia o le aupolapola i gagau o le fai ai o le tautua, o le tautua faamatai. Aua e le mafai ona ou sau ou matai lou aiga, a ou sau fai le tautua faaaumaga i i e le logo lelei ia te au. Ou te le fia nofonofo la i le toeaina, ua uma, ua ou see mai i le aumaga, ua ou matai. Ae sau ae toe tuli au i tua e fai feau i i le mea lea. E leai la, ou te fia see i o. Ia, manatua foi e, afai lava e te alu atu e te nofo atu i fafo po o le faapaologa o le fale. Ia, a maua lava si au meaai, na e lelei, faafetai viia le Alii. Ae o le tautua e fai, o le faiga o le tautua, e tautua ai faamatai, ma ia iloa ai oe o oe o le matai, talosia i le tofa ma le faautautaga i le nuu e talia ai lena mea mo oe. Ia, o le uiga atoa lena, e le o se isi lava mafuaaga. O le isi vaega taua Tuipea o le, ia, leaga lea sa ta galulue i o i le BEC, o i Aukilani. E le sa ka sa i ka vasega ia o felafesai foi tala ona o le taumafai e faamalamalama le vaega lea. E fai ai nai nai tupulaga lalavaoa ua umia suafa matai. Ia. Aua e ese le va le taua o le vaega lea, aua e i ai nai matai na ou fesili ai, nai tamaiti, vaeane lava le faafofoga mai a le atunuu. O le a le faalagiga o lou matai? O le a le faalagiga? Ae fai mai tamaiti, e tailo, e le taua mai e se isi. E ala ona ou fesili, aua o le tele o isi matai ma isi saofai e fai, seasea ta faalogo atu o faamalamalama. Tailo, pe uma saofai faamalamalama i le sao o le aiga. Ae tasi lea vaega taua i lau tilotilo. Taua. O le taua ia o le vaega lea, aua e tatau ona nai o tatou, outou alo ma nai a tatou fanau o lea o lea ua tatou nonofo i fafo. Ia a oo i Samoa, e tatau ona faamalamalama. O lea foi e ta te ita ita ia e ona le fanau. A o le tagata o lea e tausia le aiga, o i e sau ai ia faamalamalamaga o vaega ia. E le na o le matai, ae i ai le faalagiga o le matai lea e matai ai le tamaitiiti lea vaeane le faafofoga mai le atunuu, e tatau ona faamalamalama i ai. Ia fesili atu le tagata. O le isi lava foi vaega taua o mea o lou tupuaga. Ia. E tatau foi ia tatou matua ona matua faamalamalama lelei e tatou fanau tupuaga o le loomatua, tupuaga o ta ita. A o la e fai matai. Aemaise lava le o le fesili lea, aua e i ai, aemaise mea o aulotu, aua aulotu i nei lea e tele o le Metotisi, o le EFKS, ia AOG, lea e tele ina fai mea o faalavelave, o i e amata mai ai ia outou alo ma fanau mo le aganuu. La e iloa e fai le aganuu, iloa tautala, folafolaga o sua, ma le tele o isi mau mea. A o le faalagiga o le matai lea e tauave, e le o malamalama ai le tamaitiiti. Aua e tasi lea vaega taua. E faafofoga mai le atunuu, aua e a oo ina fai matai, faamalamalama lelei i tamaiti. Toa ia le tele o le gaosa o isi mea. A o le mea pito sili ona taua e manaomia e fanau, e alo ma fanau, o le faalagiga o le matai lea ta te alu ma tauave. O le taua lena. Taua tele. O le tiute lena o le aiga. O le toeaina o lo o faapogai i le matai lea sa matai ai le tama. Ia po o le aumatutua o le aiga la i ai. Ioe. Faamalamalama. E i ai le faatau na fai. Ia o le tagata okaoka se tele o le matai. Na ou faatau lea i, ua te i lava le tamaitiiti i lou faatau atu. Ia, na ou manao i le mea foi lele, aua ne i til, leaga o la e tino nofo atu le aumatutua o tatou. Aua ne i faapea le aumatutua ia ua ou le ano i le tamaitiiti lea ona o le laitiiti. A o le matai la e nofo ma le tamaitiiti, o le matai e tatau ona lauga, e mafai ona finau i le lauga. Ou faatau, i faatau atu ae valuvalu le ulu o le tama. Ae na uma la, tulituli au e le tamaitiiti. Na ou fai loa lea i ai, alu e fesili i lou tama po o lou tinā, alu e fesili i le tou aiga, po o lou uncle po o ai tagata matutua la i ai, faamalamalama ane lou matai. O lou matai, o le matai faiupu o le atunuu. O le matai o le isi lena tula o le atunuu. Fai mai, oh, o le a le tula? O fai atu, ia, lena la, mea la na e taua ai, e te alu i lou aiga e faamalamalama, aua na ona e fai atua le matai, na e sau loa. O le isi mea, e ala na ona tata toeaiina e faamatala, leaga e tou te le fia faalogo. Oe, oe, fesili i ai, a ua avatu le matai ia te oe, toaga e fesili, o le a le uiga o le matai? Lea ua aumai. Le a le uiga o le suafa? O a ana mea e fai i totonu pe a saofai ia Samoa? Aua o lou matai, sole, o le matua tele lava. Ia lea ua faatau atu ae valuvalu le ulu o le tama ma akaaka. Ae uma ane lava ia lea, fai mai le musumusu o si tamaitiiti. No, no, for me, faapea, pei e faapea mai faapena. Ua te i foi lele le tamaitiiti i lou fai atu. Ae na ou manao se i faalogo mai le aumatutua, o la ou te ui ala o mea. Ina ne i te i ua faapea ua laitiiti le tamaitiiti ma le lelei lana malamalama, ona ou tufa laaia lea e pei o le upu a le atunuu. A la na ou manao ia ui pea i ala o mea, leaga o le suafa la e nofo ma le tamaitiiti. E le o le tamaitiiti, o le igoa. O le mea foi lea ou te talitonu au Lofo, tatou atunuu, talanoa i tamaiti na ua ave i ai matai ma faamalamalama o latou matai i ai. Faamalamalama i ai le po o fea o le nuu e saofafai ai. O fea o le saofaiga e saofafai. A o le a foi le taimi, aua ou te fai atu lau tala, o le taimi lenei, Lofo, o le tagata ua maua le lauga, o le tagata lena o lea e faia. Ua seesee ane i luga. Ua fao ai e tama na le saofaiga i le a foi lele le faasinomaga o le nuu ma tofiga a nuu. Ua fao e le atamai. A ou te iloa e, e leaga lava le mea e mamana, e toe mamala foi. A fai po o le a lava, faaaloalo pea ia ua lava ne i e, a e fia matala lou fofoga, ui i ala o mea. Ui i ala o mea. Ae a e fia gugu, e te fiu e taumafai, e le maua se mea, pe a e le ui i le mana, le mana, le upu lea o le mana lea e faataua e le gagana Maori, e oo foi ia tatou. Tatou te maua le mana o mea tatou te faia pe a tatou iloa le tasi o faasinomaga o le aganuu o le faaaloalo, pe a tatou iloa le va fealoaloai. O le mea taua lea. Ae taua tele le mea lea ua e fesili i ai, e tatau i o tatou aiga faamalamalama matai na ave i tamaiti ma teine. Aemaise lava ia tupulaga fanau i Niu Sila ma tupulaga fanau i Ausetalia. Ia po o tupulaga foi ma fanau i Samoa ae na omai laliki a mai o, lea ua oo. Aua leaga e, o le mea malie lea alii Lofo, Faatoa maua nei, faatoa ou tilotilo atu nei ina ua ta oo ia. Sa faapea lava ka ita na ona avatu lava o ka ita e faamatai. Mo ka sau lava lea ua nofonofo. Wa la e ola o ka uncles ma a, tuagane lo tina ma lo ka aiga. Sorry. A ua alu alu lava o ka vai ua tilotilo mai le aiga ia kai, ua see mai i lou taimi. A, e tagata uma aua tapena lelei le fanau, leaga e i ai lo latou taimi. O le lalolagi lenei, ia, na e silafia. O le tatou faasinomaga o tu ma tatou aganuu, ia, o lea ua tatou na o tatou fia toe faalogologo i toeaiina. Ia Leilua, ua tatou toe fia logologo, faalogologo ia Tofaeono, Tavale. I lou lava ia tagata na ou faalogologo i ai. Tatou toe fia faalogologo i le toeaina o Mataafa ma le toeaina o Tonuono Lama ma le toeaina o Leilua Kelemeke ma tagata faapena, tagata ou te iloa e au ia o le aganuu. Ae a uma le taimi o le tagata, pe te vaivai lava pe a, ae afai o le saofaiga a lou aiga o oe o lou taimi, o lou taimi, o lou taimi. O le mea lena e taua ai tele, uiga lelei ma talatalanoa i lau i mea ia a le tou aiga. Ia oo i le taimi e pe te le tofia, ae te i ua tofi mai e sou uso po o se isi matai o le tou aiga po o e o lo o faasaosao le aiga. Sau, lofopo aumai le tama na e fai sona matai i mea lea. Ia, e ia alu atu, a la ua malamalama i le ma tuu ai lava le ia le alu. E, se ou te fai atu e, e alu alu lava e taataa i le vao filifili, ma o le uiga lena o le upu. O le vao filifili, o Samoa ma lana aganuu ma le gagana, o le vao filifili. E lavelave, o le fue lavelave. E lavelave, lavelave a, ae a e maua atu totonu o le lavelave lena, e maua lava lou manatu, e maua lou faasinomaga. Pe a faamanino lelei, ae aua na avatu e fai le matai, a tuu lea ia e o. A o tupulaga foi ma tagata na faamatai, taumafai o a le auala e fesili mai ai ma fesootai mai le aiga, mea na e lelei le tau o le osi aiga. Ae le o le toatele foi lele na o le faifai atu lava matai ka a pea tuga lena e fiu le mea toe kulikuli, fia faalavelave e te le vaai atu e omai. Ae te i lava le mapuga ane i se isi taimi omai fai mai, o matou nei lava, o matou nei lava, o matou nei lava. E leai, omai i i e osi le aiga ma se i talanoa lelei. Ia, e pei o lata ita lea talanoa Lofipo i le itu lena. A ua tele le faamalamalama i tupulaga. Ioe. O le a le uiga o lona matai? A po o fea foi o le tou nuu e nofo ai? O le upu lea o le ee o papa, ua leaga lea i lalo o le tatou polokalame. Ia, pe koe foi ua e tau aga faamalamalama ua e tasi lava le tagata e ave i ai le upu lea. Ia. A o tama aiga. Ia. O le a le silafia i le upu lea o le faafotu o manuula? O le faafotu o manuula, o manuula o manu e, o manu foi ia e pei e a foi e manaia o latou fulu e a foi e tiu ai tamalii. Manatua foi e ala ona gaugau le tau o le gaugau Malietoa i le sega. Ona o le sega e, o le manaia o le lanu o le sega. Na ala ona gaugau i ai Malietoa. E foi le manu a le Tagaloa, lea foi e tau lava o le pealii, a, lea na faatutala e le toeaina o Leilua, o le pealii. E i ai le taua o le manu. O isi manu, e taua o latou lanu e ala ai ona, ia, manatua la o le upu uma na e ave i le, ave i tupu ma tamalii, o le tofa manusina, a, o le faafotu o manuula, o lona uiga o le saofai a le se tamalii a se tupu, e ave i ai. E le avea i le tulafale na mea. Ou te manatua le talanoa a le toeaina lea o Tofaeono Tavale, na na faamatala o Samoa, e le i taulia ni tulafale se tulou. A, ia soia. Na o tupu. Mea foi ngā lea i ai mea ia e taua o mo mea o aveau malaga ma mea le eseesega. A, o aveau malaga, o lona uiga, o tama aiga po o alii maualuluga, e ave ana malaga. A o ai la se au malaga, e le mafai ona foi fua. E o e uma mai le au malaga ua i ai se igati, se gatia, oi se inati, se igaga tō, ia po o ni mea faapena e maua mai e, e ave i ai e le tamalii lea, le e ona le malaga, ia na tulafale po o latou e o e fesoasoani i lana malaga. A, aua o malaga, ia, manatua o aso ia e le malaga, e le malaga savalivali saeleele toatasi se tupu. O taimi na o siitaua e le, e le, e le, e tele le lamatia. E manaomia la lana au malaga e ave. A maua mai e ia, na e maua ai le upu lena e, e taua foi o le malaga mali, o le taua le, a, pei o le upu na fai ai foi le tama o, o ai foi lele o Taumagia Feese i le aualii ia o Kelima ma Kefua na tutu i uka valaau atu se o mai se i fesoasoani e ae pei e faaauaugata le aualii fai atu aua ne i galo o le mea lelei o le malaga malii. Ia, la i ai le malaga malii i totonu o le foiala, le isi lena foiala puipea i totonu o le nuu nei i Samata o le malaga malii. Ia, ia, ona e pei o le auala na e tele, ia, vaai la i ai ia, i le tele o mea na maua i le avega o le i'a, o ia Saumagia Faesi, a, mea na maua ai. Ia, e pei o le uiga lena o le taua, o le taua lena o le o le ua ta talanoa lava ma galo ia te au le upu lea na e fesili mai ai. O le faafotu o manuula. Ia, o lena, o le faafotu la o manuula i lou iloa, o le, o le, o le, o le, e leai se eseesega ma le tofa o manusisina, o le upu e ave i tamalii, a, tupu, mea e ave i tupu. A o le a sou manatu? Na, na e sao. Ma le upu lea o le faafotu o tausala, saofai foi ia tamaitai taupou. Ia, o le mea lava e tasi. A o le a sou silafia i le upu, fea sau i le upu lea o le faafotu. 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 Manatua, o le o le upu e pei e e aiga agai i le upu lea o le lagi. A, o le lagi, o le o le pu'e, o le pu'e. O uiga o se mea maualuga. A, ia, o le lagi, o le lagi a soifua, po o le lagi matafi, po o le lagi, lagi e mamā, o upu ngā lea ua faamatala ai. A, e faapena foi la le faafotu. A faafotu o le faatietiega i luga o le pu'e lea, o le tupu, na o le, na o le tamalii taua o le nuu e e ave i ai ia, ia mea sa fai e lena taimi. A, e faatietie ia, e aga pei ona i ai le eleele na o lagi faapea sa i ai i ina i Aga ma, a, o se eleele faapitoa. O i ina foi sa i ai le upu lagi i na aso. Ia, a lava e sau ai lava na e faapea e auai ane, pipii ane a i lagi e 10 o le aiga o Tuiaga Tamalelagi. A o pei o le uiga o le upu o le mapu'e. Ia, manatua foi o i mapu'e lea sa i ai, ia, sa o i foi i Fagaloa i ai tala na i lagi, i lagi na sa i ai i na e a foi e mapuepue pei la o le faafotu. O le fotu lava ia o le faamaupuepue, o le faatietiega i luga o le mapuepue. O lona uiga o se upu e siisii ai se mamalu. O le mea lea o le a fai, o le faafotu o le Faafotu. O le faafotu o le faafotu tupu. O lona uiga o le faatietiega o le tupu, lea o le a faagofo le tupu. O le faafotu o le vaalii, o lona uiga o tamalii e maualuga lea o le a faafotu. O le faafotu o le vaaulu, o lona uiga o le a faatietie tulafale i totonu o le nuu. O le taimi lea e faatietie ai, aua o le lauga uma a le nuu i le aso lea, o le faafotuga ma le faatietiega o Faamaupuepuega o matai o le aiga lea o le a fai ma le nuu. O le a sau, o le a sou, sou finagalo po o sau fautuaga i le mea o le o le sufiga o le ava o gofo. Ia. Aua e pule lava le tulafale latou ia. Ia. Aua o le tele foi o isi tulafale e mamao lava le alu, manaia. E matua mamao lava le alu. O isi foi tulafale e latalata. Ia pei o vaega ia foi lele e tuufesilisili foi tupulaga lalovaoa aemaise foi o e i ai nai nai fanau lalovaoa ua umia matai e fesilisili mai ia te au i le vaega lea. Ae le mafai ona ou talia. O se fautuaga foi lele aua ua tele ina tilotilo i ai. O le isi sufiava e a alu nei o le matua loloto lava. Ia, e pule lava le tulafale ia, aua e le faapea e fai atu le vao filifili, pe faatonu foi e le ta polokalame ia le faautautaga a faleupolu. Ae pei na o sina mea foi lele, na o sina fautuaga foi lea. O le a sou silafia i le vaega lea? Alofa e, e lua lava mea e fai e le, e le sufiava. Na ona faapoi lava lou nofoaga ao loa le ava. Pau lava na o mea e mafai. O le saoga na o mea e, o ala nai ke loke loa isi mea. Sa. Na e ai loa lea i le galuega a le lauga lea la fai. Sa o lelei. Ili kile na fai. Ia, e pule oe i le, i le umi e faapoi ai lou nofoa, a ia e iloa lelei, aua ne i e avea le gagaga e te tago ai fua i mea e tatau ona faia e le lauga. Sa. Leaga e le mafai ona paia ia te oe ia se maota. Ke le faapaia e le se mea na e fai e se sufiava. O le mea lena le lauga. E faatali uma lava le nuu ma le itumalo, o ai lea la la. O ai e tasi i ai le faatau. O le mea, e le fai ni faatau ni sufiava ma ni folafolaava. E le fai ni faatau. E o atu lava le nuu ua iloa le tagata e fai. Pau lava lana mea e fai, faapoi lona nofoaga. O le a le umi e faapoi ai, pule oe i lau gagana faafaapoi, matua fuli e lau i fafo le gagana faapoi nofoaga o ia te oe. Ae aua ne i alu alu e nofo ma faapaia muamua le maota, a o lea e nofo le lauga e le faatali le lauga. Sao lelei. E le mamalu. Ou te fai atu au o lou le fia faalogologo ia i nā mea. Ia e oo i faatau ia ta te vaai i ai. Oka oka e fai ai lava, na alu alu lava lea, ua oo ane lava ina le iloa, le iloa e le isi ava i le isi. A, a o le sufiava lea e te fesili mai ai, na le lua ana mea e fai. Faapoi lou nofoaga a ami loa ava le uso. Pau lava lena. Ia na momoli lea. Ia a o le mea lea o le o le ua pai paia, ia o le a la le mea o le a toe fai e le. E i ai le isi ituaiga mea e taua o le polokiki faamatai, e le lelei. Na o le tagata e e le se matai e le malamalama i le i le aganuu e faia na mea. O le na ona alu a sufi ava tago loa faapea ia o lou ava. Ona lea la fai e lo. Sao lelei. E fai atu lava, e ke iloa oe, o mo le sume e palo tagitagi. Leaga ua e lokea mea e ke le tatau, aua le avea le mea sese i le taimi e le tatau ona avea. A ua e oo lava na o le sufi o ava, ia, faapoi lou nofoaga, a ave loa le ava o le nuu po o le uso. Pau lava lena. Ae pule la oe i lau faapoi, ma au upu faapoi matua fuli e fai e le. Ae fia manao ia matua ia. Ae aua ne i e tago i mea e fai e le lauga, pe fai e le kufaava, pe fai e le folafolaava. Aua te lokea fua e oe mea. Ia, o lau lena. Manaia, manaia ka faasoa, faafetai foi le, o lea ua faafofoga manino foi le tatou atunuu i lau faasoa, Tuitea. Malo faafetai. Ae talu ai ona o le ta taimi, ia lea ua fetaui tonu lava le itula o le ta faasoa. Oi, oh, ia. Ia o lea foi la ua ta le 7 i inei ia tatou. Ia la ua ta le 9 i o ia Taito. Ia, lafo atu i le fua taulagi e le a saga tofa e Tau ona tala le tatou laina. Alo lava ta tala. Itula po 25 minute le ko le tatou polokalame Taito. Po 20 minute. Na ua tala atu tatou laina Samoa le atunuu pele, ia, valaau mai. Na ua i ai le valaau Siava ma Lopo, faamolemole. Ia, faatalofa i le valaau, malo le onosai. Ia, malo foi le pale i le lua vaa. Oi, ia, na tonu lava le atu atu ia oe le avanoa lea Siaka. Siaka, malo le soifua e pei o le toeaina. Soifua manuia. Na ua amata atu se faataitaiga o le sufiava. Manaia. Manaia. Mapu maia i Niafage le faigamalaga. Ie laia ma papaaao alala foi le Atualuma. Se i ou liliu ane se i fesili i eleele o Asiata ma Samuele oi Tupaau ma le Alataua. Ie lava. Tulai le aumaga. Faataitaiga na o le po. Ua lua au tusi, ae manaia foi au fesili e matala ai mea. Manaia. Ae foi lau ngau kau Asiata. O le faafotu o le vaalii o le Kau faafotu. Faalia le lau e matou foi lau folafola ava foi lea sa fai tatou saofai. A. Asia, sia, maua mai. Te sau lau tala. Lau lau folafola ava foi lea sa folafola ai ava o tatou nofo ia na fai i Niuapai. Ia, manatua le folafola ava na. Ia. Malae au na ou faia. Ia. Ma ou amata mai Manua, Falekupuila, Upolu ma Savaii, ua na na sufi ava. Fa kae uma malae o le Ulumoega sufi ava. Ngai i luga le YouTube a lua fia silasila e ngai e. Ia. Oo mai loa ia, o fai atu loa ia, le Ulumoega ma le saofaiga. Ia o lau tafao mai la i malae tetele. Ia ou sau loa i malae Manua, Tutuila, Upolu, Savaii. Ia ua afe mai loa i le fale. Ia o le folafola ava na na fai, ua o le faiga mo le folafola ava ke faia i malae. Malae o lou itumalo, a e le lava malae o Samoa, ia maua malae o lou nuu, malae o lou itumalo. O lea ua tatou faasoa toatolu, ua o le taua lena, o le manaia o le faamanatu mai ua o le pou o Vaituutuu, ae tali ia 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 le matua o Faleupolu o Tofiga, ia tali atu ma Asiata. Lea la ua Ia, ia. Tali uma mai la fesili anu fesili atu pea. Ia, aumai, faasau la oe au tali atu. Ka pei o le Leai, o lea sa ou fesili Asiata ia Saunoa mai, fetalai mai. Ia kui pea, i le vaega ia tupulaga lalovao a tatou ia omai fafo. E le o malamalama le tele o matai laiti foi ia po o le a le faalagiga o le matai lea ia ia. Tasi lena vaega taua. Ia, o aga nga manaia fetalaiga a kui pea. O le aiga, afai o au lea la fai au matai. Ia. Ia, o Simi, o Sioge, Ia. o ai. O ngā matai ia sole, faalogo mai. O si, o le ngā matai lea o pai, ia faamanino ai le mea e nofo ai ma lona tiute ma le taimi e tautala ai. Mea ngā le sao e fai. Sa. E faamalamalama. E i ai isi matai e avatu e le nuu ae fai mai le nuu avatu le isi. Faatali la le tou aiga, o ai na fai atu ke faia le matai lea. E igu faapena. E faamanatu atu le mea lea ia atamamai ai. Aua kou ke faia ni matai foi na e kou ke iloa e lavea faatasi ma le nuu. O le tautalanoa tupulaga. A aumai foi le matai afai o oe limited le lau gagana faa-Peretania, a faa-Samoa sao lau upu lea e le lelei lau faa-Samoa, ae a faapalagi limited lou mother tongue. O kau fea lo laku le gagu mo kupulaga. Logo uiga, ke fesili i lou grandfather, mafua mai fea lea igoa? Fesili i le sao. E leaga lou sao e e fealoloa e le gata o lou le iloa le mea ke nofo ai, le iloa le faasinomaga o le matai. Ia, o mea uma la na o kau palegi ma lau fesili. Ia, maia, maia le tali. Ia, o a nisi mea. o le faafakai, faafotu o le vaaulu, o le sao i makau, o upuga e ave i makai tulafale. Faafotu o alii, faafotu o le gogosiga, leaga e aumai ai isi upuga o le o le faaula o le sega. O le a le o le a le faafotu o le gogosiga? E ave foi le kupu. O le gogosiga o le sega lagulelei foi. Ua faafotu le gogosiga. Faatusa foi i le faafotu kupu o le alii. O le gogosiga e tusa ma le sega ula. Le sega ula a le Malietoa lea na mamulu i le Tui Manua ona o mea na tutupu. Ae aumai ai ia mau mea ia e fola i le faletua masaga. Tusa la o upu uma e mo lagu aulelei e ave i le kupu. Sau ai ma le upu nga le faafotu kupu, faafotu o le vaalii, faafotu o le gogosiga, faafotu o le a uma upu aulelei, o le gagana faamakaiga e oa. E oo foi la i le mea lea o le sufi ava e umi, a oa lava lau gagana e le sa lou faafoia o le Maota. Lau tufa atu lena fesoasoani atu i pea, e le sa. A e poto a e fia tala foi le gafa o le sufiga o ava, nei folafola ava e o tala ai le gafa. O soa mua fesikai, e kulikuli matagau le upi a siga i kou tuai, aemaise a fesikaiga o Paolo. Sufi ava e le gafa. Laga i kou misi i ngā folafola ava loa le malaga, sau le gafa. E fai atu la le kou lauga ua leai se gafa. O i ngā sa mamake i ai aga mua. Ae ona ona po nei faapea o la e talanoa, e aoga i tupulaga, e lelei foi e tele ai a latou solo. Ae oo mai loa i le sitepu lea ua tatou i ai, ia iloa lelei uiga o mea ma le faataotoga ma le nofoaga. O le fesoasoani atu i le mea lea o le aupola gagau. Ia. Sea, sea ma e sa ia Samoa na gagau se alii sili o se nuu. O le level i lalo e gagau le aupolapola, e vai makai. For example, a gagau, a alu atu nei le Alofi Po gagau lana aupolapola i le lepa. A o le lepa o le vae o le tootoo o Alofi Po, faapefea lana faaaoga? Ae sa. O pigega. Leaga o outou o le faatufugaga. Na o le tou, o le tou nuu foi, e toatele tagata e finau e le pei o Satupaitea na o Asiata ia tu luga fai lana faatau. Na silafia Tuipea, na o Tuipea ifo mai lau alu ke lauga. Ia ma sisifo uma. Oso Samoa. Faapena foi lavea i lona gagaifomauga agaga valaau a Puasa Valia, a o outou, leaga e aufono e fa aufono e valu tagata. A, e kau sao ngā mea. Sao laitiiti ia. Ia, o si au faasoa ngā ngā ngau ka ko i sau fai. Kai lava, malo lava mo le faasoa mai Asiata. Faafetai foi mo lou tao. Kau a foi ngai vili mai ai po mo aso lua i mai lau tala mai le faautautaga. Faasoa kua langa ua kumalo so ingo o lenga ro ko le o kuai lau o O Vaipoa. Vaipoa. Ioe, faafetai foi mo le molimau. Ngai ko inga ka kua maka po kalami. Aia. Ia, manuia le po. Ia, faafetai Asiata. Ia, alofa. Faafetai. Faafetai. Leai se tatou valaau na ua i ai. Ia, faatalofa le valaau, malo le onosai. Malo lava. Ia. Le lua seelua i lenei afiafi. Malo. O ai le saunoa? Fetalai. Tui. Se faamolemole lava Tuipea ma Lofipo. Ia. E faaopoopo atu ma lata fesili i nai fesili ia na maua i lenei afiafi, polokalame. Ia. Leaga moni lava e, e o lo o fia maua tonu lava le uiga o le upu lea o le, o le tuua. O le tuua. Ae, o lea na tatou i ai i luga o le saofai, i mea lea o le saofai. Ia lea la pei ona maua e le fofoga o Tuipea i le taimi muamua. Pe afai nei la ni nofo foi ia o saofai ia ae o la e fai o se suafa taua la lea tulafale, a. O se tuua o le nuu, a. Ioe, suafa tuua, ia ae alu atu ai ma nisi suafa tulafale foi ia lea sa faaaoga ai le upu lena po o ni vaimatai pe a, a. O lau fesili la lena faamolemole, o le mea ea o le o le tuua o se nuu, o le suafa po o le tagata? Manaia. Manaia tele le fesili. O le upu tuua, o le mea e faasino i le suafa po o le tagata. Ah. Ia, ia. Manaia le fesili. Kuipea. O le tuua. O ile, o ile fesili faamolemole. Ia, o Litia. Ah. O Litia. O au, nei o ai foi le igoa. Litia. Aurikia. Aurikia, Aurikia. Sorry. O le kau se aku ia ka pau. Malo Aurikia. E a foi. Kuipea. O le tuua o le tagata. O le tagata foi lea ua uma ona tofi e le nuu. O le tofiga a le nuu mai Anamua, e i ai lava nuu e i ai lava le tofiga lena, o le tuua o le tagata e faia upu o le nuu. O le upu faa-Samoa, o le tagata e i ai lana tuu. Ia. Ua matua lana tuu, ua i ai lana tuu. O le tuu o le tagata e tuu i ai upu o le nuu. Nei o lona tofiga, o lona faasinomaga, e ia te ia le lauga a le nuu ma upu tuu o le ma tausi le nuu. Malie. E taua foi le tuua o le isi igoa e masani ai, o le siliaga. Ia. O le siliaga o le nuu o lona uiga, vaevae ai le upu. O le siliaga ae a faamatala, o le tagata e fesili i ai, e teu ai le, i ai, ua faaee i ai le, ia upu tuu o le nuu, le mamalu o le nuu, o ia foi na te tausia le mamalu o le nuu. O le galuega matua la le tuua, o le fai lelei o lona faleupolu, ia maioio lelei lona faleupolu. Malie lava le fetalaiga. A o le lelei o le latou galuega faafaleupolu, o le tausiga o le tala lea. E leai se uiga o sou tuua ma le tou saofaiga i luma, pe afai e le tou te le tausia ma faaaloalo i le matuatala. O le tuua la o le tagata ua teu i ai upu o le nuu. Ua i ai lava la nuu ia ua e i ai lava latou tuua. Ia e le koi se faataitaiga, afai o le matou itumalo o le Alataua. Ia, o le koiga lea na faatoa uta atu nei lava e taua o le tuua o le itumalo atoa. O Asiata ma lona itu. Ia, lea tau e a foi e faapena. E le o se tagata la, o le Asiata la e le se tagata foi se tamai tagata, a alu atu lava i le saofaiga o fai ni mea a le itumalo. Ia. Ia, afai lava e faasavali le ia le nuu, ae faaiu lava i o e faatali lea pe manao Asiata e lauga pe leai. Ia, o le uiga lena o se tuua o se tagata e ua uma lava ona tofi e le nuu mai Agafua, le tagata ua i ai le tofiga i isi nuu. O lona O isi uiga nuu o le tagata ua maua lana lauga e O lona uiga e le o lona uiga Kuipea aua lea e faafofoga mai au Litia e le faapitoa i le suafa a. Leai, Ave e i le o se tagata. Alii, e le avea i se alii. E le avea i se alii ae ave i le tulafale. O le tulafale e teu ai upu o le nuu ma gafaia upu o le nuu. O le isi foi vaega taua o le tulafale e sili atu lona silafia ma malamalama Ioe. i le va feagai ai ma le itumalo, mea O uma lena lava. Talaaga o le nuu. Ae sao manaia fesili a Aulikia. Faafetai lava aua o lea ua o lea ua logo faafofoga foi ma maua atu aua leai o lea lava e iloa o le tuua lava ia o le tulafale. Ia. E le o se tamalii. Ae pei o le agaga na na ala ai na faafesili. Ia, ou te iloa tailo i ai i oulua lalafaga. Ia, ae ou te iloa o se mea o lea e tupu ai so o se alaalafaga. Aemaise foi leaga o lea ia tailo foi o lenei foi tausaga pe maua foi nisi aofai e nisi alaalafaga. E pei la o le mea lea na maua atu na o le soona o lava e fai matai. Ia, a o isi foi matai, o le ala lau talanoa i tulafale, matai tulafale. Ia ia alaalafaga foi lele e i ai matai fai mai o matai tulafale taua. Ia. Fale faiupu. Ia, a oo foi la i le tulaga lea ua lua fetalai ai, ona keu ai loa lea, pei ona o lea la e tulai mai ai le upu lea o le tuua. Ia. Ona e la, o te tau taumusu ae tau atu foi si o matou alaalafaga, leaga e i ai le upu faapena o le, e i ai lava le tulafale a lea tamalii ma lea tamalii. Io. E pei la e tau faapena lota mafaufau, a o le a la le mea e fai ai isi suafa matai tulafale, e le ni, e le, pei la o le tulaga lea na oo. ai le tatou faasoa, e tatau ona iloa le mafuaaga e maua mai ai lena suafa matai aua ua tele. Ia, matai tulafale ia e pei na amata ona fai mai la aso ona o palota. Ia, a lea ua oo mai i nei aso pe ua fai e, ia, ta te musu e fai atu se tala i la lea mea. Ia, sao lava. Agaga lena, leaga, lea la na toe maua i le, i le fetalaiga foi a Tuipea. Ua faatau atu nei ae faatau atu o le tamaitiiti, a o le suafa, o le suafa taua e foliga mai la, o le suafa o se tuua o le nuu. Ia. E fai atu le faatau, ae le iloa po o le a le upu e tautala ai. Ia, o le agaga na na alai na, na faafesili, po o le mea o le, o le tuua o se suafa, po o le tagata ua keu i ai, o le nuu ma, ma i ai le tofa, a, le faautaga loloto e na te iloa tausi le, le nuu ma le, ma le itumalo. Pei la o le agaga ae faafetai o lea ua, ua maua atu i lenei afiafi e ua auga faatasi foi o tatou lagona, ia so'u lagona ma se finagalo foi o le, o le tatou polokalame. Ua tasi lena matai e, e tasi lena matai e fesili soo i le upu lena, lea na uma atu nei lana faasoa. Se matai taua lou matai. E fesili i tagata ua matai, po o se matai taua lou matai. Faailoga fesili la ia te au lena mea po o le a lea mea o le matai taua, o le a le mea e tau o le matai le taua. Ia, ia, e pei la o mea na lea ua, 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 ua ola atu ai foi le fesili i le tulaga lena o le tuua. Ae faafetai lava Tuipea ma Lofo, malo le alii polokalame i fuafuaga o totoe o le polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai Aluikia. Faafetai lava. Leai se valaau. O i se valaau, kai. Ia, na ua i ai le valaau, Lofo ma Tuipea. Faatalofa i le valaau. Mai e lou finagalo. Talofa. O lo'u faasoa, ou te fia faasoa atu i le fesili a si tuagane le sa le O ai le suafa tina? O lo'u igoa o Lagi. Lagi, ia. O lea ou te fia faasoa atu i le tulaga lea i le i le tuua a. Ia. A le fesili si tuagane pe o se tagata po o se po o le a le uiga o le o le vaega lea i le tuua i taimi o saofaiga la nei a matai ma aemaise lava ia ia vaega taua ia o le tatou aganuu e pei o le faaeega o suafa matai. O lo'u malamalama atu i ai, ona o au, ou te musu e ta'u lo'u afioaga, ae o au ou te sau mai se afioaga e ou te aoaoina ai vaega ia mai lo'u mai lo'u mai lo'u uncle lea e avea ma pule o le matou nuu. Ia, o lo'u ala ia saofai atu i tua i o au o se tamaitai o le matou nuu. Ou te iloa o le tuua e le o se tagata. O le tuua o se tofiga taua tele i le aganuu Samoa, ma o ia lea e nafa ma le faataunuuina o le filemu, le mamalu, ia ma le amanaia o tu ma aga i so o se faamoemoe taua lava i totonu o le nuu. O matafaioi la le tuua, ia, muamua o le taitai o le sauniga, o ia e avea ma taitai o le aso, faatonutonu le ava o le le ava o le Malo, fono ma felafolafoaiga o lauga. Lona lua o le sui o le fono o le nuu. E masani lava o le tuua e tautala mo le fono o le nuu, ma e i ai lona pule e faatautai ai le sauniga i, le, i ia tulaga aloaia. Lona tolu, suafa failauga, ia, po o le tulafale e pei ona malie atu foi i le faalogologo atu i le, i le tou anavatau i lenei itula o le pō. Matagofie le polokalame. Aua o vaega nei e tatau lava ona tuumatamaga lelei ina ia mafai ona malamalama ai tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu, aua o au ou te nofo nei i Aukilani, o lo'u lagona e e momo'o lava lo'u loto ina ia mafai ona sa'o lelei le faauigaina o vaega nei ina ia aua ne i leiloa ai le tā aganuu po o le tā measina lea, aua o le o le tuua o le measina a le atunuu. A o le suafa la failauga po o le tulafale lea ua faasino i le tuua, e masani ona avea ma tulafale maualuga. E lelei lona silafia i le faalupega, agaifanua, ia ma tu ma aga le aganuu. Ia ma lona fa ina ne i umi sau tautala o lo o faafofoga le tatou atunuu, o le faaiuga ma le faamaoniga. A, aua e so o se mea lava i totonu o le tatou aganuu, e i ai lava le faaiuga o mea. So o le tuua la i lau faauigaina i le lona fa lea, e fesoasoani e faamaonia ma talia aloaia le tofiga o le matai fou e le nuu ma le fono. Ae pei o so'u fesoasoani atu na i se lea ma lana fesili. Manaia le matagofie le faasoa. Faafetai Lagi. Faafetai Lagi. Manaia le faasoa a Lagi. Ah. Ioe. E ua manatua le fesili lea sa aliae mai ia Ulitia. O le tagata o le faataitaiga o le faataitaiga o au, o le fo, o le tagata. Ia. Ah. Ua ala ona tofia ona o le tagata, e le o le suafa. Ia. E o le mea lea lea na fesili mai ai Ulitia. Ia lea na faamalamalama foi e taua faamalamalama foi Tuipea. Lea foi la ua valaau mai Lagi, manaia lana faamalamalamaga. O le vaega lea, aua e le faapea e taotasi se vaega e tasi. Ia lea foi ua faamalamalama e le tina o Lagi le vaega lea, tusa ma lana faamalamalamaga foi i le matai o le latou aiga. Ia o le mea e tasi, o se vaega e pito sili ona taua. E le faapea e fai atu le polokalame a mea la o i e, a lea ua manaia lana faamalamalamaga e faafetai Lagi mo le faasoa mai lenei afiafi. Ia ou te talitonu, ia leaga ua tatau foi ona malolo le polokalame Tuipea. Ia. O lea ua vagana ua i ai se isi valaau o faatali Taito ma le faaaloalo. Taito. Taito. Talofa, ia, na ua, Ia. na ua i ai le valaau. Faatalofa i le valaau, ia, ua taualuga e oe le toeaina le tatou po. Ia, leai malo le soifua manuia alii Lofopo. Oi, kau ale koa, sorry. Ia. O le mea sili faafetai o le ia la faaopoopo atu se manatu. Alii. Ia, ua lelei, ua lelei, leaga lea ua taualuga e oe taua le tatou po. Ia, o le upu lea o le tuua. Si o matou alaalafaga. Ia taatia ia le itumalo aua e i ai upu, e i ai tama matutua i le itumalo ia e o latou na e fai upu o le itumalo, ae o le a avatu ia i totonu o si o matou afioaga Alofipo. Ia lelei. E ono lava tama na e matutua, ia ta ia. Se o matua le upu lea o le faleatua. Ia. Pei o tamaga e faalagi o le faleatua a. E Ia. lelei uma ni lauga toeaiina Lilopo. E leai se tagata e le kamala. A o le upu la lea o le, o le, o le tuua, faaaloalo tele tama lea i le toeaina ua matua le soifua. Ave e, ave e le faaaloalo. A uma foi la le toeaina na o le a le finagalo o le Atua ua faiilagi, e le faapea foi o le a lauga uma le toe tuua i le tele o taimi. E fai mai foi faapea faapea atu le tua, ia, tapuai atu alii ae lafo atu i le tatou faleatua. Finagalo le tofa. Pei o se tagata foi ua matua le tofa, ua matua le faautautaga. Pei ua faaaloalo i tama ia. A o tama ia e le i tamai tama foi, e le i nofo ma koitea. Ae. Sao lelei O tama ia a, a se tago foi e tala mai le gafa ma le aiga mea uma. Ae pei se i o le matou afioaga lea ou te avatu ai, e le mafai foi ona le lauga le toe tuua o le tatou nuu. Ave i ai le faaaloalo, o le tama ua matua le tofa, ua matutua uma. Ia, o sau faapuupuna lena o lea ou te avatu atonu o le matou afioaga Alofipo ma Tuipea. A na Faafetai. faalagi o le suafa matua lea, lea ua faailagi le fo. Ia, filitaga foi le tofa, pei faaaloalo i le tagata ua lama ua matua le soifua ma le faautaga. E lelei le tofa ma le faautaga. Ia, ae leaga o le tatou taimi Tuipea alofa tele atu. Ia, ma le po manuia atu le taimi o le tatou Malo. polokalame. Faafetai tele. Malo Tauaa. Ai. Faafetai, faafetai le faasoa mai. Ia, malo lava le faasoa. Ia, ou te manatu foi ma talitonu lenei afiafi, o le mutaaga foi lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Talosia lo outou soifua ma lo tatou ola, avea ia ma sui, fai ma fofoga taumole le tofa le matua ia Tuipea, ia faapea foi le matua taulagi ia Taito o lo o faafoe le tatou polokalame, ia faapea foi le fetalaiga ia Seao o tatou le faatasi i lenei afiafi, e momoli atu ai le agaga faafetai ia i latou foi o e na faasoa mai i le tatou polokalame ma aumai o latou finagalo manaia. Manaia malo lava faafetai i le faasoa. O le tele lava o sulu e maua ai figota, tele ai foi figota e maua o le tatou polokalame pei ona uluai faaigoaina, a o i ai le tofa ia Asiata o le aoao malu manogi o le lolo. Ia, o lea ua maea le tatou polokalame i lenei afiafi. O le a foi sa outou faafofoga, siufofoga le tofa le matua ia Tuipea ma sou leo, ia faapea foi ia matua taulagi o lo o faafoeina le tatou polokalame, ia, lafo i nuu le aina e pei lava O upu masani ia nai toeaiina ua fai i lagi le tunigasia. Talo soifua, lo outou soifua mo le matou ola ma le malosi, ia aua le tatou polokalame mo le vaiaso fou. A ia manuia lava malologa o le afiafi. Alofa tele atu Samoa i lenei afiafi. Faasoifua ia.